Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv kuj mus nrhiav tau ib zaj sab sij hawm neej neeg Hmoob los yog dab neeg Hmoob coj los hais rau peb sawv daws tau mloog ua kev kawm thiab ua kev lom zem rau lub sij hawm tam sim no thiab. Yog li caw tau nej sawv daws los nrog kuv mloog tau thiab yom. Zaj sab sij hawm neej neeg ntawm no kuv kuj yuav muab rau lub npe hais tias Mom Khub sib raug zoo tshaj plaws, chim kawg rov sib ntxeev siab yom. Yog li tau ib xyoos dhau los no, tau muaj ib khub mom khub uas yog nkawd kuj ib txwm loj hlob los nyob ua ke thiab nkawd kuj yog sib raug zoo tshaj plaws li. Nkawd kuj yog hais tias ua ke nraim, mus dab tsi los ua ke nraim xwb, nkawd kuj yog hais tias zoo tshaj plaws li. Nkawd khub mom khub no mas leej twg pom los leej twg yeej ntshaw thiab, tsis tag li ntawd los nkawd kuj nyob ua ke tau los ntau xyoo lawm. Yog li khub mom khub no ib tug lub npe hu li Maiv Yaj, ib tug lub npe hu li Maiv Yeeb no na yom. Yog li nkawd tau ua mom khub los nyob ua ke los tau ntau xyoo, yog li xyoo ntawd muaj ib xyoos txog Hmoob lub paj tsiab peb caug, yog li xyoo ntawd nkawd kuj yog hais tias nyuam qhuav hlob xwb thiab me nyuam ntxhais xwb thiab yom, tsis tau muaj khaub ncaws Hmoob uas yog nrog luag hnav li. Yog li ntawd tus Maiv Yeeb no nws tau muaj ib tug niam laus thiab. Yog li ntawd tus niam laus ntawd ho los yuav txiv nyob ze ntawd lawm thiab. Yog li tus Maiv Yeeb no nws tau tuaj hais rau tus Maiv Yaj ntawd hais tias, hnub no twb txog xiab ib lawm tab sis wb mas tsis muaj khaub ncaws Hmoob hnav es lawv hnav tuaj tag lawm, tej zaum ntshe kuv yuav pais nqa kuv tus niam laus lawv ib ce khaub ncaws coj rau kuv hnav es kuv yuav mus nrog lawv pov pob thiab es koj puas mus thiab? Yog li ntawd tus Maiv Yaj no nws tau hais rau tus Maiv Yeeb hais tias, ob, koj mus nqa lawm es kuv kuj nrog koj mus thiab, seb koj tus niam laus puas muaj ib ce rau kuv thiab es wb ob leeg hnav yom no ces tus Maiv Yeeb nws kuj xav tias ua li ntawd zoo kawg thiab nws kuj kam thiab, yog li nkawd thiaj mus. Yog li ntawd nkawd thiaj li mus hais nkawd tus niam, Maiv Yeeb thiaj coj mus hais Maiv Yeeb tus niam laus hais tias puas muaj khaub ncaws rau nkawd hnav mus noj peb caug thiab no yom. Ces tus niam laus ntawd kuj tias muaj kawg, yog li tshawb tshawb tau khaub ncaws rau ob ce khaub ncaws rau nkawd hnav. Tab sis mas lub sij hawm ntawd mas tus niam laus, Maiv Yeeb tus niam laus no muaj ib daim tiab xwb, tsis txaus. Ces yog li ces nkawd ob leeg ces muaj khaub ncaws tab sis mas tshuav ib daim tiab, tus Maiv Yaj tsis tau daim tiab. Yog li ntawd tus Maiv Yeeb no tus niam laus nws tseem mus hais nws niam pog yom, hais tias seb nws niam pog tus ntxhais puas seem ib daim rau tus Maiv Yaj hnav no li. Yog li ntawd ces niam pog kuj muab tau niam pog tus ntxhais ib daim tiab coj los rau Maiv Yaj nqa los hnav thiab. Yog li Maiv Yaj thiab Maiv Yeeb nkawd kuj tau nqa Maiv Yeeb tus niam laus nkawd cov khaub ncaws ntawd coj los hnav. Hnub ntawd mus nrog lawv pov pob ua si ib hnub thiab kuj lom zem kawg nkaus rau nkawd thiab yom. Yog li ntawd tau hnub tom qab nkawd kuj rov qab los muab cov khaub ncaws ntawd hnav rau ib hnub tau ob hnub ntawd thiab, ces yog li hnub xiab peb ntawd mus rau xiab plaub no ces nkawd pom khaub ncaws lawm. Yog li nkawd kuj tsis hnav ces nkawd mus qiv ntawd los ntawm Maiv Yeeb tus niam laus los thiab. Yog li ntawd nkawd kuj muab coj los tso cia, yog li nyias hnav nyias cev coj los tso nyias tom nyias vaj nyias tsev lawm thiab. Yog li nkawd kuj pov pob li ntawd los mus tau li ntawm xiab tsib xiab rau no ces ntev ntev lawm ces Maiv Yeeb niam tau hais Maiv Yeeb tias kom Maiv Yeeb muab cov khaub ncaws uas yog Maiv Yeeb qiv tom tus niam laus coj los hnav xa mus cia tsam ntev ntev lawm, kom xa kav tsij twb tsis hnav lawm ces kom xa mus rau tus niam laus. Yog li ntawd Maiv Yeeb thiaj tau mus hais rau Maiv Yaj hais tias, Maiv Yaj, koj muab cov khaub ncaws ntawd tais koj nqa tuaj es wb yuav xa mus rau kuv tus niam laus tsam ib sim wb nqa los hnav ntev ntev thiab ob hnub no wb twb tsis hnav lawm ces wb muab xa mus. Yog li ntawd Maiv Yaj kuj hais tias ua li ntawd ib pliag kuv mam li tais kuv mam li xa tuaj na. Yog li Maiv Yeeb kuj los tsev thiab. Yog li lub sij hawm Maiv Yeeb los txog tsev, Maiv Yeeb los noj mov tab tom los rau tau mov noj. Yog li ntawd Maiv Yaj nws tau xa cov khaub ncaws ntawd tuaj yom. Lub sij hawm nws xa tau cov khaub ncaws ntawd tuaj ces nws muab coj los tso rau nram txaj ces nws hais rau Maiv Yeeb hais tias, Maiv Yeeb, kuv xa cov khaub ncaws tuaj rau nram txaj no ib pliag koj mam li muab khaws ntim cia nawb. Yog li ntawd Maiv Yeeb kuj tau teb tias ua li muab tso ntawm koj, kuv noj mov tag kuv mam li los khaws, kuv niam wb mam xa mus. Maiv Yeeb kuj tau hais li no thiab. Yog li ntawd ib me pliag Maiv Yeeb noj mov tag Maiv Yeeb kuj tsis nco qab saib thiab, ces Maiv Yeeb rov qab mus nrog Maiv Yeeb niam nyob nyob ib chim ces Maiv Yeeb mam los khaws cov khaub ncaws ntawd coj los muab ntim ces yuav xa no na. Ua cas Maiv Yeeb mam los saib na, tshawb tshawb tau muab tais tais ntim hnab tag ua cas ho tsis pom daim tiab Maiv Yaj hnav. Maiv Yaj tau xa daim sev thiab lub tsho thiab lub kaus mom tuaj xwb, ho tshuav daim tiab. Yog li ntawd ces Maiv Yaj muab ntim ntim rau hauv hnab ces Maiv Yaj rov qab mus hais rau Maiv Yeeb hais tias, tsis yog yom, Maiv Yeeb yom, Maiv Yeeb muab ntim rau hauv hnab tag Maiv Yeeb mam li mus hais rau Maiv Yaj yom, hais tias Maiv Yaj, koj twb xa cov khaub ncaws tuaj tab sis mas tshuav daim tiab koj xa tsis tau tuaj, koj nrhiav koj xa koj muab rau kuv nqa, kuv yuav nqa mus es xa mus rau niam laus lawm no. Yog li ntawd Maiv Yaj niam kuj nyob ntawd thiab, Maiv Yaj kuj nyob ntawd thiab. Yog li Maiv Yaj hais tias, hais rau Maiv Yeej tias, Ob, kuv twb xa tuaj nrog Yawm Qoob Ncaws tuaj nag hmo los Maiv Yeej. Yog li ntawd Maiv Yeej hais tias, Ob, kuv twb muab tais tag nkaus li laj pom li as. Zoo nkaus thaum kuv txaj ntawd muaj cov qoob ncaws ntawd xwb tsis pom daim tiab li. Es koj sim nrhiav seb koj xa puas tau tuaj. Ces Maiv Yaj tsis mus nrhiav ces Maiv Yaj thiaj hais tias Maiv Yaj twb xa tuaj lawm, nws twb xa nrog cov khaub ncaws ntawd tuaj lawm tiag tiag thiab no. Tab sis mas qhov tseeb mas Maiv Yaj no nws hle tau khaub ncaws ntawm ntawd, cov khaub ncaws ntau ntau ces nws hle tau ces nws nqa tuaj ces ntshe nws tsis ua zoo saib es nws ho nqa tsis tau daim tiab tuaj, nws nqa tau lub tsho thiab daim sev tuaj xwb na thiab lub kaus mom xwb, nws nqa tais tau ib pawg lub tsho ntawd xwb. Qhov tseeb tiag daim tiab tus Maiv Yaj nws nqa tsis tau tau tuaj, yog kuj tsis yog tias nws nyiag thiab, tab sis mas nws nqa tsis tau tuaj thiab. Yog li ntawd tus Maiv Yeeb no nws kuj hais tias, Ub, koj sim ua zoo nrhiav thiab, kuv twb nrhiav tuam tsev kawg tsis pom tsam ib chim ces yog koj xa tsis tau tuaj. Hais li no ces tus Maiv Yaj ntawd nws niam yog ib tug niam nyaum na. Yog li Maiv Yaj niam thiaj tau teb ntua tus Maiv Yeeb hais tias, Nag hmo Maiv Yaj twb xa tuaj lawm, es koj hais tias koj tsis pom thiab no. Nyob tom peb no yeej nyob, peb twb muab xa tuaj txog tom nej tsev, pawv tom nej tsev ces peb tsis nrog nej paub lawm. Hais rau tus Maiv Yeeb na. Ces Maiv Yeeb hais rau tias, Ob, kuv tuaj hais no, kuv tuaj hais kom Maiv Yaj sim pab nrhiav tom no thiab puas pom thiab. Kuv nrhiav tom tsev tsis pom thiab es kom Maiv Yaj lam nrhiav tsam ho Maiv Yaj nqa tsis tau tuaj xwb no kuv kuj tsis tau xav li cas thiab. Ces Maiv Yaj niam tau hais rau Maiv Yeeb tias, Niam nyab, Maiv Yaj twb xa tuaj lawm, yog tsis pom nej lam nej muab nyiag los nej lam muab liam tias yog Maiv Yaj nyiag no mas tsis tau li na. Maiv Yaj niam tau hais ntawd rau Maiv Yeeb na, ces Maiv Yeeb saib Maiv Yaj niam tsis zoo hais lus ces Maiv Yeeb kuj khiav rov qab los tsev thiab. Yog li Maiv Yeeb kuj rov qab los hais Maiv Yeeb niam nkawd nrhiav ib hnub tsis tau na, yog li ntawd yuav xa mus tiag tiag li. Daim tiab ntawd kuj tsis yog nws Maiv Yeeb tus niam laus daim thiab, nws kuj yog Maiv Yeeb niam laus tus niam pog tus ntxhais li xwb thiab, yog li nkawd kuj nyuaj siab kawg nkaus li. Yog li nkawd lub neej, lawv lub neej kuj yog nyob rau toj siab thiab kuj tsis muaj nyiaj yuav mus yuav thiab na, yuav ib daim them luag yom. Yog li ntawd Maiv Yeeb thiaj li tau rov qab mus hais rau Maiv Yaj tias, Ob, Maiv Yaj yeej tsis pom tiag tiag li es thov koj sim pab nrhiav seb tsam koj nqa tsis tau tuaj tiag tiag li. Li ces Maiv Yaj niam nws npau taws na. Yog li Maiv Yaj niam thiab Maiv Yaj tus niam laus nkawd tau cem Maiv Yeeb hais tias Maiv Yeeb liam es Maiv Yaj nyiag no na. Yog li lawv cia li npau taws rau Maiv Yeeb ces lawv cia li cem ces lawv cia li, Maiv Yaj niam cia li tau hais rau Maiv Yeeb tias Maiv Yaj yog ib tug ntxhais ruam ruam, Maiv Yaj tsis tau txawj mus qiv khaub ncaws hnav, Maiv Yeeb ho cob ke ho cab ke es coj Maiv Yaj mus qiv khaub ncaws coj los hnav es tib no Maiv Yeeb ho muab lawv daim tiab zais ces Maiv Yeeb ho dag tias yog Maiv Yaj tsis xa tuaj. Li lawv hais ntawd na, lawv nkawd tau cem nkaug Maiv Yeeb mob kawg nkaus, tab sis Maiv Yeeb yog me ntxhais xwb. Ces Maiv Yeeb kuj hais rau tias, Ob, kuv tsis tau xav li ntawd, kuv tsuas tuaj nug kom seb tsam nws nqa tsis tau xwb es kuv yuav xa mus xwb, tsis tau xav li ntawd thiab. Yog li ntawd nkawd kuj tau cem Maiv Yeeb kawg nkaus na. Yog li ces Maiv Yaj tib no Maiv Yaj xyov Maiv Yaj ua li cas li lawm, Maiv Yaj cia tsis mus nrhiav, Maiv Yaj cia los hais tias Maiv Yaj xa lawm xwb thiab. Hais no rau Maiv Yeeb ces yog li ntawd lub sij hawm ntawd ces lawv cem Maiv Yeeb no, Maiv Yaj kuj tsis tuaj Maiv Yeeb tog li thiab os, Maiv Yaj tias Maiv Yaj xa tuaj thiab. Yog li ntawd lawv tau cem Maiv Yeeb na, ces Maiv Yeeb quaj quaj Maiv Yeeb khiav los tom tsev no, lawv cem mob mob ces Maiv Yeeb khiav los tom tsev no, Maiv Yeeb los quaj quaj rau Maiv Yeeb niam ces Maiv Yeeb niam thiaj tau tawm mus hais tias Maiv Yeeb tsis tau liam li ntawd na, Maiv Yeeb tsuas nrhiav, wb yeej nrhiav kawg nrhiav tsis pom lawm es kom lam nug Maiv Yaj xwb, yeej tsis tau tias nej nyiag thiab. Yog li ces lawv sib ceg ob peb lo ces Maiv Yaj niam nws cem cem na, Maiv Yaj niam cem hais tias yog daim tiab no leej twg tus nyiag lawm mas kom leej twg hnav mus tiv av xwb no, lus hais tias tiv av no mas kom hnav mus tuag xwb no, Maiv Yaj niam lo lus hais na yom. Tab sis Maiv Yaj niam twb tsis paub hais tias Maiv Yaj niam twb tsis paub hais tias Maiv Yaj twb xa tsis tau tuaj es nws nyob ntawm Maiv Yaj lawv lub tsev lawm, nws twb tsis xav li ntawd thiab. Nws cia li hais li ntawd, hais muaj muaj rau Maiv Yaj niam thiab Maiv Yaj nkawd, hais li ntawd rau Maiv Yeeb thiab Maiv Yeeb niam nkawd na. Yog li ntawd Maiv Yeeb chim heev quaj heev, lawv cem nws heev quaj heev thiab, yog li nyuaj siab kawg nkaus li, lawv tau cem cem li ntawd. Ces tau ua ib siab ces Maiv Yeeb ua ib siab ces kav liam, yog tsis pom ces Maiv Yeeb mam li nrhiav khwv nyiaj mus yuav dej them lawv xwb thiab. Ces Maiv Yeeb kuj los tsev ces hnub ntawd tau ob hnub, Maiv Yaj thiab Maiv Yeeb nkawd yeej tsis sib ua ke li no, nkawd ob tug maum khub no yom, qhov tias muaj li no lawm ces yeej tsis sib ua ke li. Yog li ntawd tau muaj ib hmos twb tau ob hmos lawm, hmo tom qab ntawd ua cas twb noj hmo tag twb yuav pw, Nyob pem toj roob mas tsis muaj fais taws li nram tiaj nrag ntawm tej no na, nram tej npaj moos ntawm no na, pem mas tsaus tsaus ntuj tsuas yog tag kis lub teeb nyob rau hauv tsev xwb yom. Yog li ntawd Maiv Yeeb lub txaj nyob rau nram qhov rooj tag, yog li sab qhov rooj ntxuav lawv kuj muab quas, tab sis mas Maiv Yaj niam thiab Maiv Yaj nkawd tseem nyob, Maiv Yaj tseem kho chaw lawv tseem mloog thoob nyub thiab, pas mas li ntawm 7 moos tawm yuav txog 8 moos no thiab yom. Yog li ntawd lawv kuj tseem qhib lub qhov rooj tag thiab tawm lub teeb rau pem tag, yeej tsis tsaus ntuj nram txaj no, tab sis Maiv Yeeb peb tseem tag lub niag tsom, Maiv Yeeb tseem kho kho vij tsam yuav pw, tseem sawv mus kho vij tsam saud lawm. Nce saum lub txaj kho kho vij tsam ua cas hnov kiag Maiv Yaj tuaj hais kiag ib suab lus tias koj ua dab tsi no Maiv Yeeb no, hauv qab txaj tuaj. Yog li ntawd thaum Maiv Yeeb mam tig kiag los ntsia ua cas Maiv Yaj twb tuaj txheem tes kiag ntawm Maiv Yeeb lub qab txaj thiab hais tias koj ua dab tsi no ces Maiv Yeeb tias o koj tuaj los Maiv Yaj, tau peb hnub no cas koj tsis tuaj cuag kuv zos li lawm. Yog li ntawd Maiv Yaj thiaj tau teb Maiv Yeeb hais tias twb yog kuv tseem tsis tau khoom thiab es kuv thiaj tsis tau tuaj xwb. No ces Maiv Yeeb kuj tsis nco qab xav tias ntshe Maiv Yaj muaj lub siab phem thiab. Maiv Yeeb kuj nqes saud los nrog nkawd zaum ntawm qab txaj ntawd zaum zaum ib pliag. Ces Maiv Yaj hais rau Maiv Yeeb hais tias o lig lig thiab kuv yuav mus rau txhuv thiab kuv yuav mus pw es tag kis wb mam rov qab mus pov pob na. Ces Maiv Yeeb kuj zoo siab hlo tias ntshe yog Maiv Yaj zoo siab es nkawd thiaj rov qab zoo siab ua ke thiab na. Ces Maiv Yeeb kuj tias ua li ntawd koj mus tsev tag kis kuv tuaj wb mam li mus pov pob na, hais li ntawd na. Tab sis qhov tseeb tiag thaum lub sij hawm uas Maiv Yaj tuaj txheem kiag tes ntawm rooj txaj ntawd es hu Maiv Yeeb ces Maiv Yaj twb muab lub daim tiab ntawd tib cuam tom Maiv Yeeb lub qab txaj na. Qhov no mas yog nkawd daim tiab tuaj liam tias yog Maiv Yeeb nyiag no. Qhov tab sis mas lub sij hawm thaum nws xa tuaj, Maiv Yaj xa tuaj, Maiv Yaj xa tsis tau daim tiab tuaj. Ces thib no lawv ua sib ua plaub lawv sib ceg li ntawd ces Maiv Yaj niam tau cem phem phem hais lus phem phem lawm ces thib no ces Maiv Yaj ho ua zoo mus tshawb txawm tau daim tiab nyob tom Maiv Yaj thiab ces thib no Maiv Yaj tsis pom qab xa tuaj lawm yom. Yuav xa tuaj los ntshe yuav txaj muag thiab ces nws thiaj li nyiag xa tuaj li ntawd rau Maiv Yeeb na. Thiaj nqa tuaj cuam rau qab txaj kom hais tias yog Maiv Yeeb, kom lawv hais tias Maiv Yaj twb xa tuaj lawm Maiv Yeeb tsis saib es poob hauv no na, nws lub tswv yim na yom. Ces Maiv Yaj mus tsev ces Maiv Yeeb kuj mus pw lawm thiab. Tag kis pom kev kaj ntug kiag Maiv Yaj kuj sawv ntxov ntxov, lub pem roob mas sawv ntxov ntxov. Yog hais tias muaj fais fab li nram tej no tej zaum Maiv Yaj yuav tuaj liam tsis tau tab sis mas tsis muaj fais fab pom kev yom. Ces sawv ntxov ntxov los ua tshais noj tag ces tseem npaj los pov pob no, Maiv Yaj ho mus ua ntej tim tiaj qaib lawm ces Maiv Yeeb mam li nrog qaib ncaws lawv qab mus. Ua cas mus txog tim tiaj qaib ib pliag xwb Maiv Yeeb nqhis dej, Maiv Yeeb rov qab lem los haus dej. Los txog ces Maiv Yeeb niam nyob ntawm ces Maiv Yeeb niam cem cem Maiv Yeeb hais tias ces Maiv Yeeb tsis tsim txiaj li es Maiv Yeeb thiaj raug luag liam no na. Ces Maiv Yeeb mam hais rau Maiv Yeeb niam tias es yog ua cas niam no ces Maiv Yeeb niam mas hais tias daim tiab no peb twb nrhiav tsis tau li na, nrhiav tau plaub tsib hnub no nrhiav tsis tau li. Ua cas nag hmo Maiv Yaj tuaj nrog koj nyob kiag ib pliag xwb, Maiv Yaj mus tsev cas tag kis no daim tiab nyob kiag ntawm koj lub npoo txaj qab txaj kiag ntawm no hauv xwb. Koj lub qab txaj no twb tsis xov li, nyob kiag ntawm kev no peb mus mus los los ntsia du lug yeej tsis pom dab tsi, cas tag kis no nag hmo Maiv Yaj tuaj daim tiab ho nyob ntawm no thiab, koj mas ruam tshaj plaws na. Zaum no mas lawv liam tau lub txim rau koj li na. Yog li ntawd lawv tau cem cem no rau Maiv Yeeb na, ces Maiv Yeeb saib kiag na has yog daim tiab uas yog Maiv Yaj hnav. Yog li Maiv Yeeb mam li paub kiag tias lub sij hawm nag hmo thaum Maiv Yaj tuaj txog ntua Maiv Yaj txheem kiag tes ntawm qab txaj ntawd Maiv Yaj twb muab tso no ntawd lawm. Yog li Maiv Yeeb mob siab heev, cuag li Maiv Yeeb rov qab lem kiag mus tim tiaj, Maiv Yeeb mus ntsia kiag Maiv Yaj tab tom nrog ib tug tub hluas pov pob yom. Tus Maiv Yaj no kuj yog ib tug neeg zoo nkauj thiab na, tab tom nrog ib tug tub hluas pov pob hais lus luag ntxhi xwb. Maiv Yeeb nyob nram no ntsia mas Maiv Yeeb lub ncauj tsis hais, Maiv Yeeb lub siab mob tshaj plaws, Maiv Yeeb lub siab hais tau hais rau Maiv Yeeb hais tias, ua cas wb twb ua maum khub los laus no kuv twb tsis tau liam koj ib qho dab tsi li thiab, twb zoo ua luaj tau ntau xyoo no, wb twb ua phooj ywg zoo ua luaj no ua cas koj ho tseem muaj lub siab ua li no rau kuv thiab? Koj twb hais tias koj xa tuaj lawm, twb tsis pom koj xa tsis tau tuaj, ua cas hnub no koj ho tsis hais tias koj xa tsis tau tuaj, koj ho tseem nqa tuaj liam rau kuv tias yog kuv nyiag thiab? Zaum no koj niam cov lus phem koj niam hais rau kuv es koj niam hais tias kuv nyiag los kom kuv hnav mus tim av. Thib no koj ho mus nrhiav tau koj ntshai lawm, koj ntshai koj niam lo lus no koj ho rov qab muab nyiag xa tuaj rau kuv mas cov lus no tsis pub raug kuv na. Nws lub ncauj hais tsis tau, nws lub siab hais li no rau hauv lub siab mob kawg nkaus li. Ces txij hnub ntawd los mus ces Maiv Yeeb txiav txim siab hlo tsis nrog Maiv Yaj ua ke li lawm yom. Maiv Yaj txawm tuaj hu nkawd mus de dej ua ke tej, de zaub npua tej ua ke los Maiv Yeeb yeej tsis mus lawm yom. Maiv Yeeb paub tias Maiv Yaj lub siab li hiam thiab, lawv yog ib tug neeg zoo nkauj xwb lub siab txawj txia ntshav thiab yom. Maiv Yeeb thiab Maiv Yaj thiab Maiv Yaj niam nkawd ob tug neeg no yog ob tug neeg uas zais siab tob tshaj plaws thiab siab phem yom. Yog li txoj kev uas ua phooj ua ywg los ua mos khub no, nws yog ib yam uas zoo thiab tsis zoo thiab yom. Tsis txhob muab tso siab rau luag, twb tsis paub nyias nyob nyias twb tsis paub sib paub siab yom. Ib tug siab yuav phem li cas los tsis paub thiab hais rau peb ib tsoom phooj ywg uas yog nej cov ib tsoom mos khub tam sim no nej tseem sib sib hlub yom. Ib zaj sab sij huam neej neeg los dab neeg ntawm no yog ib zaj muaj tseeb kawg nkaus uas tshwm sim tau tsis ntev dhau los no xwb na yom. Kuj yog ib zaj uas muaj tiag tiag li. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej mloog los nej yuav tsis xav li cas thiab kuv zaj dab neeg kuj los xaus li no thiab. Txij hnub ntawd los Maiv Yeeb kuj tsis mus nrog Maiv Yaj ua ke thiab tom qab no nkawd kuj nyias los mus ua nyias neej lawm. Tab sis mas Maiv Yeeb nws yeej tsis nco txog Maiv Yaj lawm, yog rau qhov tias Maiv Yaj nws ua tau li ntawd rau lub siab phem li ntawd rau Maiv Yeeb lawm ces Maiv Yeeb yeej tsis nco txog nws li thiab yom. Tab sis lub sij hawm ntawd thaum Maiv Yeeb tsis nrog nws ua si lawm Maiv Yeeb ho los nrhiav tau daim tiab uas yog Maiv Yaj xa tuaj no ces Maiv Yeeb mob mob siab, Maiv Yeeb tsuas hais rau tej phooj tej ywg, tej phooj tej ywg noog hais tias xa tau nrhiav tau los tsis tau. Maiv Yeeb tsuas noog hais tib lo hais tias Maiv Yeeb twb nrhiav tau lawm tab sis mas Maiv Yeeb twb paub tus neeg uas xa tuaj lawm thiab. Tus neeg uas xa tuaj ntawd Maiv Yeeb twb paub lawm, Maiv Yeeb tsuas hais tau tib lo no xwb yom. Yog li zaj dab neeg los yog zaj sab sij huam neej neeg uas muaj tseeb no kuv tsuas muab tham los xaus li no xwb yom. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej mloog tag lawm nej yuav muaj ib txoj kev kawm rau nej cov ua mos khub uas zoo zoo thiab sib sib khaub ncaws yom. Yog li kuv tsuas muab tham los xaus li no xwb, vam thiab cia siab hais tias nej mloog tag nej yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab ua tsaug ntau.